Tuaj roob hauv pes siab kawg npaum no. Tsis nce los pem ua hais los es txoj kev los tshwm plaws na, lawv nyiav qab tsis ntshai na. Qab tsuas tsis ntseeg ib yam li no xwb. No nyiaj tiam twb hais rau tus txiv tias lawv kho tshwm plaws na, hais mas kev liab ploog na. Plaws pos pos huab xwb, muaj dais muaj tsov kawg nkaus li na. Toj roob pem no muaj tsov coob tom nyuj tom twm tshaj plaws, ua teb tsawg tsawg li no xwb, nyob laj qaum teb ntawm no no. Tuaj pw tej no hmo ntuj poj ntxoog hem yus kiag xwb lauj, tsis yooj yim li no. Pw tej tsev teb no tsaus ntuj poj ntxoog diaj tsev cuj tsis xwb na, nruab hnub lam nyob li no xwb na. Nej tsis paub no, pem cov huab pub pem me yog khiav yus vaim thiab plis koos kaim kiag xwb no. Nej tsis pom ib qho nplej no, tuaj ib koog nplej no pom ob koog nyob pub pem xwb, ho kav liam yeej yog huab thiab. Toj roob hauv pes zoo yam li no xwb, muaj dab muaj tsov hlob kawg nkaus li, cov qab tsuas tim no mas liab coob tshaj plaws. Nej tsis paub na, fab zoo no xwb na. Hnub no tuaj ntsuam nplej na, hnub no yog hnub 26 los yog 27 lub 10 hli 2021 na. Tuaj ntsuam nplej na, toj siab txias kawg nkaus li. Hnub los tuaj nrog peb ntsuam nplej na, tsho qab saib mus ntxiv na. Toj roob hauv pes npaum li no xwb na, nej saib na. Ntag na, ntxhab kawg nkaus li na, npaum nkaus nqis saum saub los ua neej xwb na. Tib si nplej zoo zoo thiab mas lam ua thiab li na. Thiab no koj saib mas. Nplej ntawd puag tim ub puag tid no. Saib kawg nkaus li. Tsis ua noob tes nruam rau tsuag mus. Tsis yog nplej tawv, nplej plaub sub. Nplej plaub. Nruam tsuag mus tseg, nplej nplaum tes txhob nruam. Saib kawg nkaus li. Nplej muaj hnab kawg li na. Saib na. Saib kawg nkaus. Ub, thaum cov vos hav tid mas cov los mas ua yeeb hauv xwb, ua yaj yeeb dub na. Tshaj plaws li na. Tshaj plaws, lwm hnub kuv muab tso tseg rau hav npos txhov ciaj tag kuv mam tuaj thob ib koog nrad. Tiag li nej saib na, nplej zoo tag npaum ib yam li no. Muaj hnab kawg na. Saib na. Nplej zoo npaum nkaus ib yam li no nkaus. Roob hauv pes. Qab tsuas daj rhuv muaj mab, muaj tsov muaj dais no. Cov roob tid laug zoo tshaj plaws. Qab tsuas tim no ces muaj tsov coob kawg li no, teb chaws no no. Tsov los tom twm mas tom pob pem cov roob muaj huab pem no ntag no. Cov roob pob pob huab no muaj tsov kawg kiag li no. Cov vos hav hauv no na, saib na, deb kawg nkaus li. Yam li lawv cov niam hlob Thoob li, lawv niag me nyuam ntaj lawv tseg ntev lawv thab hu ho yom. Tsis hu, ntev nploj tsis hu. Lub mem lawv tau tso yog tib tiag. Tau tau. Tus niag qhov tso nrog lawv tus me nyuam qhov deg tom zos. Nyab Nyiaj, Nyab Ze. Kuv tseem tias yog peb cov me tag lawv tso dab keeb ib pliag peb mus ib pliag thiab na. Yog wb ua nplej tag, ua nplej tag no xav mus ib pliag thiab ne. Tus ntawd twb tsis los nkawd quaj quaj li nkawd los mas xav mus. Ces thaum hnub ntawd tso plig, lawv tias wb nkaum tag no peb mus ntaus tes nws tsis tau ncig ziab ntev zoo xiab. Kav huab niam, nej kuj hais tias niam tuaj los nej nyob noj nqaij tag mus los. Tsam nyob tsis tau ntawd. Niam ho nqaij puas tau tas, lawv tau muab tag hnub a. Tsis tau mus tab sis hnub peb mus peb leeg thiab, ces ib chim peb muab puas tas hais li niam. Neb kheev tas kuv ho nqaij nag no. Kaj ntug puas yog? Ib chim tsaus ntuj los kaj ntug a. Tub me yog nag kis mas, yog peb txhob npaj hauj lwm peb tau heev mus ib chim peb mam los noj nqaij tom pog. Nej lawv tso maj li peb cas mus tau twg los. Tsis tau. Twb xav pub hnub twg xav ntag. Thib npaim 14 hnub, lawv foom hnub thib npaim. 13 kiag hnub twg xav na. Hnub kaj tus nag nag kis twb xav. Ces kaj ntug mus nag kis, nag kis tso. Es yog txiv kuam tsis los tsam lawv kom koj nqa kauj ni. Txiv kuam los tsis ncav mas lawv yeej kom koj nqa kauj na. Hmo tub me twb tias, tias kom txiv kuam los yuav nqa kauj no, txiv Nyiaj twb tias txiv kuam los tsis tau es koj mam nqa kuj xij, mas kom koj nqa kuj xij hais li ni. Kom koj nqa kauj ni mas yuav tos tag dov kauj tag mam los, mob tsis los thiab ni. Dov kauj tag mob tsis los thiab ntshai yog npuag. Kuv kom pob tw thaiv koj, loj npau taws ni. Khiav tshaj plaws nyiag los kiag ib sab ntxa los. Huab niam, xab ntawm ntsuab yig liaj los nce nce toj nkag tsis tau tsheb los xwb mas. Ua cas yus ua cas los ua ntej. Ua niam ho tsuj tuam ntsis koj los ntej koj caij tab hau. Ua cas ua ntej los tod hav, nce npuag ncaim kiag tus qau ntoo tod yaj kiag rau tod, ncaim tus qau ntoo yaj kiag rau tod xwb mas. Pem nrad xwb. Peb mas yog thwv xov thwv npaim thiab peb twb yuav tso, peb twb yuav tso yog npuag thiab. Tab txuas puas tas twb tso tom koj. Liag saum koj ni. Liag kaw. Tau li. Peb tuav txiv tias yog nkaus lub ntxa los khawb tsis ntiav ntiav. Tuav txiv tias muaj tsis ntiav ntiav es no qhov saum moo av, qhov lub xab rau saum moo av txij no. no na, txij rau koj sawv puas raj. Yog zoo hawb pem taub hau, txij hauv caug no ne. Yog zoo hawb pem tim roob ciab na. Ntawd kuv pob pob zeb ne. Koj mov tsis rau plab kiag. Qhov puas koj mas yeej tsis tsa tau. Dib, hnub no no tsis kav, peb tuaj muab nplej peb tseem no dib thiab no, hnub no txias kawg nkaus, puas huab kawg nkaus na hnub no na. Tam sim no tsis muaj dib no, tshuav sab no mas nws txias txias li mas thiaj muaj dib xwb na. Tshav ntuj kub ces noj kaj siab kawg li na. Muaj hnab kawg na. Saib na. Nplej zoo npaum nkaus, yam li no nkaus. Roob hauv pes. Qab tsuas daj rhuv muaj mab, muaj tsov muaj dais no. Roob tid laug zoo tshaj plaws. Qab tsuas tim no ces muaj tsov coob kawg li no, teb chaws no na. Tsov los tom twm mas tom pem cov roob muaj muaj huab pem no ntag na. Cov roob pos pos huab no muaj tsov kawg kiag li no. Cov vau hav hauv no na, saib na, deb kawg nkaus li. Hnub no peb noj nqaij na. Ub, no mov noj rau sawv daws. Ub, puas tau kev zaum na. Ub, cas tsis muaj phiab ntim hliv qhov zaub tej ncav txog. Ub, koj puas ntim phiab? Kuv twb ntim phiab kom kuv es lub ntim. Ub, niam tais no nchuav. Deb luaj no. Diav ni, tus rab tod tsis tau ntxuav sas. Koj rab ntag los. Rab no yog tsis? Rab no yog tus rab kuv cia lam tau. Kuv taub mas qab thiab. Hliv qhov daim ko yog poob av. Thiab ne koj ni, niam tais hliv thiab ne. Lub tais tod thiab, tom niam tij, lub dej tom tij rab qaum. Niam tij zoo noj mov kuab. Nqaij qab kawg li. Hnyuv twb to ob vog, lub plab twb to tas. Zaub xyaw kua qaib nyuj huab ni, neb npaj ncav puas cuag zaub xyaw kua qaib nyob no. Muab niam ntxawm qhov taum hliv rau hauv, cov nplooj es muab lub ko. Nplooj huv, cov nplooj ne, nplooj huv ne. Nej muab qhov dej tom nej mus hauv ko taub hauv mas. Ua koj txhob tswv tus ncej lawm kawg na. Liab no muab nplaum noj no mas. Kuv tau muaj, kuv tau ntses mus noj.